Уӕ изӕр хорз! Сымах кӕсут программӕмӕ комӕй-коммӕ. Комкоммӕ эфиры мах фӕдзурӕм хъӕуты цардыл. Равдисӕм районты цӕрджытӕ цӕмӕй тыхсынц ӕмӕ разы цӕмӕй сты уыдӕттӕ. Цы сын нӕ фаг кӕны ӕмӕ сӕ разамындӕй бузныг цӕмӕй сты. Е ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм а изӕр дӕр. Ацы хъӕуы фӕсивӕды кӕд фыдуаг хонынц, уӕддӕр се гъдау сӕхимӕ ис. Рӕстӕг куыд ива, афтӕ уым дӕр ивынц домӕнтӕ, ахастдзинӕдтӕ ӕмӕ цардыуаг. Уӕдӕ абон ныхас кӕндзыстӕм Хъӕдгӕроныл. Куыд цӕрынц ӕмӕ цӕмӕй цӕрынц йӕ адӕм, уый тыххӕй бафӕрсдзыстӕм Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбеджы ӕмӕ Хъӕдгӕроны администрацийы сӕргълӕууӕг Гуытъиаты Юрийы. Уӕ изӕр хорз! Изӕртӕ хорз! Изӕры хорзӕх мӕ уыл хорз райсомтӕ дӕр кӕнӕд. Бузныг, кӕй бахуыдтат мах абон ацы студимӕ, ацы рӕсугъд студимӕ. Уый тыххӕй уын стыр бузныг. Стыр бузныг. Бузныг сымахӕн, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Уӕлдайдӕр та зонын, Юрий, ды ам дӕр нӕ уыдтӕ, фӕлӕ нӕ программӕйы тыххӕй сӕрмагондӕй ссыдтӕ дӕ балцӕй фӕстӕмӕ. Зӕгъ-ма, Юрий, Хъӕдгӕрон Куырттаты комы ӕрцыдысты, уый зонӕм нӕ, фӕлӕ йӕ хъӕдгӕрон цӕмӕ схуыдтой? Хъӕды кӕрон кӕй ӕрцардысты фыццаг ӕрбалидзӕг адӕм, уый тыххӕй? Ну, истори куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ зӕгъдзынӕн дыууӕ ныхасы. Мӕнӕ паддзах бар куы радта хӕххон адӕмӕн быдырмӕ рацӕуын бар, уӕд Куырттаты комы цӕрджытӕ дӕр Паддзахы минӕвармӕ паддзахы минӕвармӕ ам чи уыдис Ирыстоны уыцы рӕстӕг, уымӕ бахатыдтой, цӕмӕй уыдонӕн дӕр бынат радтой быдыр, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын паддзах радта бынат быдыры. Фӕлӕ раздӕр Хъӕдгӕрон ӕртӕккӕ кӕм ис йӕ бынат уым нӕ уыдис, фӕлӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ Фыййаджы был кӕм и, уым ӕрбынӕттон кодтой. Ӕмӕ уым куы ӕрбынӕттон кодтой, уӕд быдыр кӕм уыди, йӕ сӕрмӕ та уыди хъӕд. Ӕз ӕй куыд зонын, мӕ хистӕртӕй куыд фехъуыстой, мӕ ӕй уымӕ гӕсгӕ схуыдтой хъӕдгӕрон, зӕгъгӕ, мӕнӕ уым ӕрцардысты, зӕгъгӕ. Йӕ ном йӕ уӕлӕ уӕдӕ. О, афтӕ, афтӕ. Ӕмӕ уӕд хъӕуыл та фӕстаг афӕдз афтӕ банымайӕм, хорздзинадӕй цы рцыди? Ну, хъӕу цӕры, алы хъӕу дӕр размӕ тырны, мӕ цард фӕхуыздӕр уа, нӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой. Ныр куы райсӕм, уӕд тыхстыстӕм, мӕнӕ-иу ӕвзӕр къӕвдатӕ куы рацыдысты, уӕд-иу уӕртӕ хъӕу кӕрон цы сыхтӕ цӕры, цы уынгтӕ ис, уыдон-иу уӕртӕ хайдон, зӕгъгӕ, хонӕм, хъӕутӕй дӕлбылы дон хонынц. Уый-иу тынг раивылдис, ӕмӕ-иу хӕдзӕртты бакалди, фесӕфта сын уым сӕ хуымтӕ, даже хӕдзары уынгтӕм. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ цалдӕр азы размӕ скодтой проект мӕнӕ Министерство экологии и природных ресурсов, зӕгъгӕ, ӕмӕ нын сарӕзтой диссаджы дамбӕ. Кӕронмӕ арӕзт нӕма у, фӕлӕ мӕнӕ август кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕнис, ӕмӕ уымӕй та уже уыцы фарстайӕ суӕгъд стӕм, афтӕ зӕгъӕн ис. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд уыдонӕн дӕр. Кӕйдӕр загъдау, сӕ сӕргълӕууӕг Чермен Мамиаты бирӕ бакуыста, куыд зӕгъынӕм, зӕгъынӕй хъӕуы афтӕ, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уый дын иу фарста, уӕдӕ мӕнӕ нӕ астӕуккаг уынг чи у, Хъалӕгаты фсымӕрты уынгӕй хонӕм, ёй дӕр тӕккӕ цалцӕг кӕнынц, ног асфальт дзы вӕрынц. Уже ӕвӕрд ӕрцыдис кӕйдӕр загъдау. Дарддӕр ма дзы цӕудзысты куыстытӕ, фӕлӕ ёй дӕр хорздзинадыл банымайӕн ис. Уӕдӕ ма зӕгъдзынӕн, мӕнӕ Сталбег дӕр ӕй зоны, йӕхӕдӕг дӕр уым уыди архайӕг. Хъӕуы лӕппутӕ ис ахӕм лӕппутӕ ӕмӕ инициативӕ бахастой. Мӕнӕ нӕ генералтӕ мӕ нӕ хъайтартӕн дам мӕнӕ байгом кӕнӕм цыртдзӕвӕнтӕ сывӕрӕм ӕмӕ схонӕм афтӕ нӕ генералты ӕмӕ нӕ хъайтарты фӕз ӕмӕ сарӕзтой, кӕй инициативӕмӕ гӕсгӕ ӕрцыдис, уый дӕр зӕгъдзынӕн Баситы Эдик, Джыккайты Ӕхсарбег, Тулаты Валентин, уыдон. Бирӕтӕ ма дзы уыдысты, Гагкайты Хетӕг, Уыдонмӕ гӕсгӕ инициативӕ, фӕлӕ ма йыл кусгӕ та бирӕтӕ бакодтой ӕхцайы фӕрӕзӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр, хъӕу дӕр ӕрӕмбырд кодтой, администраци дӕр фӕкастысты. Уӕдӕ ма зӕгъӕн ис, Тедтойты Ладе нӕ хъӕуккаг тӕккӕ горӕт цӕры, фӕлӕ уый дӕр уыцы ӕгъдау бирӕ бацархайдта. Юрий ӕмӕ Сталбег, мах хъӕдгӕрон куы уыдыстӕм нӕ уацхӕсджытӕ, уӕд афӕлгӕсыдыстӕм хъӕуыл. Мол ныртӕккӕ бакастыстӕм, уӕд цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ уый фӕстӕ ногӕй нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм, та вообще кӕсӕм уал видеоӕрмӕгмӕ. 1824 азы Куырттаты комӕй ралидзӕг адӕм ӕрбынат кодтой Ӕрыдоны районы. Сӕ ног цӕрӕнбынат та схуыдтой Хъӕдгӕрон. Ардыгӕй рацыд зындгонд революционертӕ ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕ. Рох не сты хъӕуккӕгтӕй дӕр. Сӕ ном ссарыны тыххӕй сын хъӕуы цӕрджытӕ сӕвӕрдтой ацы мемориалон комплекс. Джыккайты Хсар ӕмӕ Валентин, уыдон баӕд кодтам хъуыды. Валентин дӕр загъта, ома, дам, уыцы хъуыддаг скӕнӕм мӕнӕ хистӕртӕн кад саразӕм, зӕгъгӕ. Мӕ сарӕзтам. Хъӕу дӕр ӕрвӕрдта цыдӕр ӕхцатӕ республикӕйы дӕр зылдыстӕм. Хъӕуккӕгты фӕнды фӕлладуадзӕн парк саразын дӕр. Хъуыдытӕ бирӕ и, фӕлӕ мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн иу гыццыл фӕстӕдӕр уӕртӕ уым скульптурӕты фӕстӕ сывӕд кӕнын хъӕуы, исты паркгонд скӕнын хъӕуы, цӕмӕй адӕм сӕ сывӕллӕттимӕ бацӕуой ӕмӕ улӕфой. Исты дзы ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы. Ныртӕккӕ Хъӕдгӕроны цӕры 3000 адӕймаджы. Йӕ цӕхӕрцӕст фӕсивӕдӕй рагӕй дӕр хъуыстгонд у. Ӕрыгӕттӕ иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц спорты, культурӕйы ӕмӕ царды иннӕ къабӕзты. Хистӕртӕ дӕр сӕ фӕстейы нӕ баззадысты. Культурӕйы хӕдзары байгом кодтой къорд ӕфсин. Арӕх нӕм вӕййы фембӕлдтӕ уыцы кӕстӕр фӕсивӕдимӕ. Ӕмӕ сын сӕ размӕ хӕссынц сӕхи дарын куыд хъӕуы, хъӕуы фарн дарддӕр куыд хӕццӕ кӕнын хъӕуы, суанг ма уӕлӕдарӕсы онг дӕр. Уӕдӕ Ерманы дарддӕр куы райсӕм ирон Сатанайы бӕгӕны, уӕд уыцы бӕрӕгбон дӕр мӕнӕ ам нӕхи культурӕйы хӕдзары цалдӕр хатты скодтам, куыд ӕй фыхтой бӕгӕны, куыд рӕсугъддӕрӕй рахӕссын хъӕуы фынгмӕ, уыдӕттыл сӕрдӕр сӕ сахуыр кӕнынц. Хъӕуы хистӕр ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕрты хсӕн ахӕм ӕнгомдзинад кӕй ис, уый стыр хорздзинад у. Фӕкӕсинаг сывӕллӕттӕ дӕр вӕййы, уӕдӕ мӕнӕ материалон ӕгъдауӕй ме уыдонӕн дӕр тынг рӕсугъд ӕгъдау скӕнынц хистӕр кары сылгоймӕгтӕ. Мӕ сымах разы ам стыр бузныг зӕгъын. Ахӕм хорз хъуыдытимӕ фидарӕй ис зӕгъӕн, хъӕуы фарн сӕфт кӕй не рцӕудзӕн. Фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтыл архайынц хъӕуккӕгтӕ ӕмӕ дызӕрдыг нӕ кӕнынц, сӕ къухы кӕй бафтдзысты, ууыл. Челдыты Зӕринӕ, Дедегкаты Сергей, Икъаты Игорь, Ирыстон ТВ. Ахӕм ӕрмӕгмӕ мах бакастыстӕм сӕнӕрӕмбӕлттӕ. Кусынӕм комкоммӕ бастдзинады телефон ӕмӕ уӕ бон у бадзурын не студийы телефонмӕ номыртӕ уынут уӕ экрантыл. Мах та бон ныхас кӕнӕм Хъӕдгӕроныл. Не студийы уазджытӕ сты Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбег ӕмӕ Хъӕдгӕроны администрацийы сӕргълӕууӕг Гуытъиаты Юрий. Сталбег ӕмӕ Юрий бакастыстӕм ацы ӕрмӕгмӕ нӕ, ӕмӕ дзы ӕрдӕбон дзурджытӕ иу афтӕ зӕгъы, нӕ зӕрды ис, зӕгъгӕ, мӕнӕ дзы цы мемориалон комплекс и, уый фӕстӕ парк саразын. Цавӕрдӕр хъуыдытӕ и хъӕуы цӕрджытӕм дӕр. Ды та куыд зӕгъдзынӕ, Юрий, уыцы хъуыддагыл кусут Вилнамӕ? Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Уый ӕртӕккӕ дӕр парк хуыйны. Паркы кӕйдӕр загъдау нӕй дзы мӕн ӕртӕккӕ бандӕлттӕ сывӕллӕттӕн уавӕр ахъазынӕн, фӕлӕ уый кӕддӕрид сывӕрдтой, парктӕ ӕвӕрд ӕрцыдис, мӕнӕ уыцы мемориалон комплекс куы сывӕрдтой, хӕсты быдырӕй чи нал сыгъдӕг, уӕд уыцы бӕлӕстӕ дӕр уӕд сагъд ӕрцыдысты уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ ныр та мӕнӕ есть программӕ, мӕнӕ Сталбег хуыздӕр зоны ЖКХ-йы городская среда, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мах дӕр уыцы программӕмӕ хастгонд ӕрцыдыстӕм. Сывӕрдтам цыдӕриддӕр ӕрмӕг хъуыдис, уыцы ӕгъдауӕн уыдон ӕмбырдгонд сты. Ӕртӕккӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, мӕнӕ нын та нын зӕгъдзысты, уый дӕр у федералон программӕ. Ӕмӕ ӕвӕрд у, уым ис парчы ӕгъдау дӕр, ӕмӕ ма дзы мӕнӕ детский площадкӕ кӕй фӕзӕгъынц, Ну, уый тынг хорз у, нӕ, фӕлӕ уӕддӕр Сталбеджы афарсон. Афтӕ нӕ зӕгъы Юрий, городская среда, зӕгъгӕ, нӕ, уымӕ горӕты тыгъдад. Ӕмӕ хъӕдгӕрон та хъӕуы. Уӕддӕр ӕй скӕнӕн уыдзӕни афтӕ, цӕмӕй дзы саразой? Уыцы программӕйы, значит, ахӕм уавӕртӕ фыст ӕрцыдысты, кӕцытӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы гыццыл горӕттӕ ӕмӕ гыццыл горӕтты нымад чи сты, уыдонӕн баххуыс кӕной фӕрӕзтӕ, уым ис, цӕмӕй Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ, стӕй мӕнӕ парктӕ, сквертӕ, уыдон цӕмӕй цы дих кӕнынц, уыдон баплан кӕной ӕмӕ сӕ бахуызӕн кӕной, уымӕн Хуыцауы фӕрӕзтӕ дихгонд цӕуы федералон программӕ. Мах куыд районы администраци, афтӕ сын ба хӕслӕвӕрдтам, цӕмӕй бацӕттӕ кӕной хъӕугӕ гӕххӕттӕ, цӕмӕй сӕмбырд кӕной цыдӕриддӕр хъӕугӕ гӕххӕттӕ ӕмӕ сӕ бадӕтдзыстӕм ӕмӕ уым уынаффӕ куыд рахӕссой, уымӕ кӕсдзыстӕм ӕмӕ кӕд исты кӕнын, уӕд уыцы хъуыддаг сырӕзын кӕндзыстӕм. Иттӕг хорз хъуыддаг. Федтам видеоӕрмӕджы асфальт дзы куыд ӕвӕрынц, уый. Ног асфальт фӕцӕгӕныл дыууӕ боны цыдӕр цӕуы. Ер ахӕм ног асфальт ӕппӕт уынгты дӕр фӕзындзӕни Хъӕдгӕроны ӕви ӕппӕт тынгдӕр бацалцӕггӕнинаг чи сты, уыдонмӕ фӕкӕсдзыстут? Ну, уыцы асфальт, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый Сталбегӕй хуыздӕр зоны районы бюджетӕй дӕр нӕу, уый у республиканский бюджетӕй. Уыцы хъӕуы цы асфальт ӕрвӕрынц, уый ма иннӕ хъӕутӕм дӕр фӕндаг у, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Нӕ уӕле ис ног хъӕу, уый сӕрмӕ Цӕлыччы хъӕу, Цаликово, уый уӕле бирӕгъзӕнг мӕ ёмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый размӕ дӕр сӕвӕрдтой асфальттӕ, цӕхгӕрмӕ уынгты ис ӕртӕ ран, ерма нӕм дыууӕ ран ис нӕ хъуыдыйы. Фӕлӕ мӕнӕ районы администрацийы куыд загътой, ныфс нын бавӕрдтой, фӕлӕ ацы аз нӕма рауайдзӕн, зӕгъгӕ, загътой, уымӕ хъӕу Хъӕдгӕронӕй дарддӕр ма ис ӕндӕр хъӕутӕ районы. Мӕ уыдонмӕ дӕр фӕкӕсӕм, что та уыдоныл дӕр кусдзыстӕм дарддӕр, зӕгъгӕ, ныхасгонд уыдис фарстайыл дӕр. Куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм телефонӕй ӕрбадзырдтой. Ныртӕккӕ ныхасы бар ратдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло, дӕ изӕр хорз. Алло. Дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм, дӕхи бацамон, кӕд гӕнӕн и, уӕд. Ӕз дӕн Хъӕдгӕронӕй Айдараты чызг. Фӕнды мӕ стыр арфӕ ракӕнын Гуытъиаты Юрикӕн. Цыбыр рӕстӕгмӕ хъӕуы бирӕ хорздзинӕдтӕ сарӕзта ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Цы цыбыр рӕстӕгмӕ цы кусы, уымӕй сывӕллӕттӕ бирӕ цыдӕртӕ скӕны. Цы нӕуӕг азмӕ дӕр Мӕнӕ сӕрды фыццаг сывӕллӕттӕн сӕ бӕрӕгбон уыди, йеуӕддӕр сын аниматорты физиономи клоунты дӕр сын скодта, цӕмӕй, дам, ӕвзӕрдӕр сты нӕ хъӕуы сывӕллӕттӕ. Мӕ сын ацы бӕрӕгбон скодта, мӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ирӕзт ма ахӕм хорздзинӕдтӕ куы кӕна, ссоз хъӕуы сыгъдӕгдзинадыл архайы, йӕ бон цӕмӕй у, уымӕй ӕххуыс кӕны ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъӕм. Бузныг, бузныг бамбӕрстам дӕ фарстайӕм, фарста дӕм нӕ уыдзӕн, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй нӕ? Арфӕйы ныхӕстӕ дӕр хорз сты, бузныг. Ацы ныхӕстӕ мах ныртӕккӕ нӕ ныхас ӕрбаскъуыдзыстӕм, фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ» ӕмӕ абон дзурӕм Мырдоны районы Хъӕдгӕроныл. Не студийы уазджытӕ сты районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбег ӕмӕ Хъӕдгӕроны администрацийы сӕргълӕууӕг Гуытъиаты Юрий. Дзурӕм уыды Хъӕдгӕроны фарстатыл ӕмӕ ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм ноджыдӕр ма иу цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ. Уым адӕм ныхас кӕнынц ӕппӕты фыццагдӕр сӕ цы тыхсын кӕны, иууыл. Табуафси уӕдӕ кӕсӕм камерӕтӕм. Ер мӕнӕ нӕм дон арӕх къуылымпытӕ кодта. А-фӕстаг заман нын ныртӕккӕ фӕхуыздӕр и, фӕлӕ нын тынг къуылымпытӕ кодта донӕй. Доны хӕтӕлтӕ нӕ сты, алырдыгӕй тонынц. Хъӕуыхицау дӕр сӕ кӕна, уый дӕр ратӕх-батӕх кӕны, фӕлӕ цы кӕнӕм? Доны фарста нӕм у тынг зын уавӕры. Сӕрдыгон дон вӕййы тынг ӕвзӕр, нӕ фаг кӕны, уымӕн ӕмӕ дон хӕтӕлтӕ хӕтӕлтыл цӕуы 60 азӕй уӕлӕмӕ. Бампъузӕм сӕ иу ран, мӕ та стонынц мӕ сӕ иу ран бампъуз, мӕ та иннӕ ран стонынц. 215 азы скодтам проект хъӕуы донхӕтӕлтӕн ӕмӕ нӕ бахастой федералон программӕмӕ ӕмӕ хӕстӕгдӕр дыууӕ азы. конд ӕрцӕудзысты. Сталбег ацы фарста, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕн ратдзынӕн нӕ уавӕр куыд у, доны хӕтӕлтӕ ивд кӕд ӕрцӕудзысты, нӕ уый ма уымӕй размӕ дӕр дзырдтам, фӕлӕ уӕддӕр иугӕр цӕрджыты тыхсын кӕны, уӕд та цы нӕ зӕгъӕм. Ӕнӕмӕнгӕй уыцы фарста тынг къуылымпы кӕны адӕмы цард. Куы райсӕм, уӕд районы мидӕг алы хъӕуы дӕр уыцы фарста тынг ахсджиаг у. Стӕй алы хъӕуы дӕр ӕм тыхстдзинӕдтӕ ӕййафынц доны хӕтӕлтӕ ивыны тыххӕй. Фӕлӕ Хъӕдгӕрон куыд стырдӕр хъӕу районы, стӕй куыд мӕнӕ зӕронддӕр хъӕу, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ куыд загътой дӕ бон телеуынынады, уыцы хӕтӕлтӕ хсайӕм азты уый размӕ дӕр арӕзт ӕрцыдысты сӕ гӕнӕнтӕ, сӕ амал сӕ рӕстӕг ӕрцыди, ивын сӕ хъӕумӕ уыдис, конд ӕрцыдис проект федералон программӕ развитие сельских поселений, зӕгъгӕ, уырыссагау куы зӕгъӕм, афтӕ хуыйны. Мӕнӕ хъӕууонхӕдзарадон министрады уылты уыцы программӕмӕ бахастам уыцы проект. Хъуамӕ ацы аз байдыдтаиккам кӕнын, фӕлӕ цыдӕр къуылымпытӕ ӕрцыдис. Хцайы фӕрӕзтӕ федералон программӕ кӕронмӕ хӕстгонд не рцыди, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нын куыд ба ныфс ӕвӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ иннӕ аз байдайдзысты уыцы куысттӕ. Ӕрмӕст нын загътой, уый аз дынджыр ӕхцайы фӕрӕзтӕн иу азмӕ нӕ ратдзысты, мӕ уӕ проект дыууӕ дихы акӕнын, цӕмӕй йӕ дыууӕ азмӕ скӕной, зӕгъгӕ. Мӕ скодтам нудӕсӕм дыууынӕм азмӕ, ссӕдзӕм азмӕ, мӕ дыууӕ азмӕ хъуамӕ ӕнӕхъӕн хъӕдгӕрон дӕр уыцы хызтӕ ивд ӕрцӕуой. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Юрий, науы хъӕуы цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты мӕнӕ ацы аз ивын райдайдзысты хӕтӕлтӕ, нӕ? Мӕ ныр хабар зонынц, афӕстӕдӕр ӕй кодтой, уый? Зонынц ӕй, сын ӕй фехъусын кодтон, мӕнӕ куы бамбӕрзтон, уӕд ӕмбырд дӕр нӕм уыди хъӕуы. Кӕйдӕр загъдау иууылдӕр не рцыдысты ӕмбырдмӕ, мӕнӕ сход кӕй фӕхонынц, уый. Фӕлӕ адӕм уӕддӕр кӕрӕдзинӕн нӕ дзурынц ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ зонынц иууылдӕр. Хорз, дзурынц та мын режиссертӕ ӕрбадзырдтой нӕм телефонӕй, ныхасы бар дӕттӕм ногӕй нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло, дӕ изӕр хорз. Кӕйдӕр хорзӕх ис мӕм дыууӕ фарстайы, кӕд гӕнӕн и, уӕд мӕ ном у Эльвира. Эльвира, табуапси? Хъӕдгӕроны скъолайы ахуыргӕнджыты случайно нӕ хъӕуы ӕмӕ ма стӕй ахӕм саразынмӕ хъавыдыстут ахуыргӕнджыты хӕдзар, уый та цы баци? Бузныг. Эльвира, бузныг. Ахуыргӕнджытӕ уӕ хъӕуы Хъӕдгӕроны скъолайы, стӕй иннӕ фарста дӕр фехъуыстай, раздӕхдзыстӕм. Ахуыргӕнджыты гъдау гӕды ныхас нӕ кӕнын директоримӕ арӕх фембӕлӕм Соколаты Заремӕимӕ ӕмӕ йӕм цы фарстатӕ вӕййы, цӕмӕй тыхст вӕййы, уыдон нӕ бон цӕмӕй уымӕй йӕм фӕкӕсӕм, фӕлӕ гӕды ныхас нӕ зӕгъдзынӕн, ахӕм фарстайы мӕ никуы ӕрбацыди, цӕмӕй ма нын ахуыргӕнджытӕ фен, зӕгъгӕ, уыцы фарстайы мӕ бон дзуапп раттын ныртӕккӕ. Райсомӕй бафӕрсдзынӕн ӕз Заремӕйы, фӕсиддзынӕн ӕм кӕрӕдзи бамбардзыстӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн. Эльвира, ӕвӕццӕгӕн, Хъӕдгӕроны кусын фӕнды мой тыххӕй бафарста. Йӕ дыккаг фарста уыди, саразынмӕ дзы хъавыдысты ахуыргӕнджыты хӕдзар ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хъуыддаг уыди мӕ цы баци, дам, уыцы хабар. Сарӕзтой нӕ сарӕзтой. Уый иннӕ рӕттӕй районтӕй чи рбацӕуы, уыдонӕн? Мӕнӕ ахуыргӕнджытӕн сӕрмагонд алы хъӕуы дӕр уыди советон заманы рӕстӕджы. Мӕнӕ общежити кӕй хонӕм, уыцы фарста. Гӕды ныхӕстӕ нӕ зӕгъдзынӕн, уыцы фарста махмӕ нӕ уыдис. Зӕй фыццаг хатт хъусын, цӕмӕй нӕм араздзысты ахуыргӕнджыты хӕдзары, зӕгъгӕ. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕй район дӕр зыдтаиккой. Программӕйы нӕ ахӕм. Нӕ, нӕ. Зӕгъдзынӕн ма, бафтаудзынӕн мӕ ныхасмӕ. Тотраты лӕг куы рлӕууыдис районы хицауӕй, уӕд ахӕм уынаффӕ рахаста ӕндӕр хъӕутӕй, иу хъӕуӕй иннӕмӕ чи цӕуы, горӕтӕй хъӕумӕ чи цӕуы, уыцы ахуыргӕнджытӕн район фӕндаггазы ххуыс бакӕндзӕн, зӕгъгӕ, уӕлдайдӕр та ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы фарста махмӕ лыггонд у. Горӕтӕй нӕм цыдӕриддӕр ахуыргӕнджытӕ цӕуы, ӕрмӕст хъӕдгӕронмӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ хъӕутӕн дӕр районы мидӕг, уыдонӕн фӕндаггаджы аргъ ӕххуыс кӕнӕм мах ӕмӕ сын Уыцы хардз мах районы бюджетӕй дих кӕнӕм. Хорз. Уӕд дарддӕр иннӕ фарстамӕ рахизӕм, уый та уыдзӕни зӕххимӕ баст. Нӕ? Ирӕй куыд зонын, кӕд мын раст бӕрӕггӕнӕнтӕ сты, уӕд Хъӕдгӕроны кусы 44 фермерон хӕдзарады. Сталбек, уыцы хабӕрттӕ, ӕвӕццӕгӕн, ды дӕуӕн сӕ ратдзӕн уыцы фарста. Раст у, нӕ? Уый раст у. Цыппор фермерон хӕдзарад ис, стӕй уыцы хӕдзарадтӕ сӕ фылдӕр сты Ныртӕккӕ мӕнӕ йӕ къӕхтыл чи слӕууыд, уыцы фермерон хӕдзарадтӕ кусынц уже афтӕ куы райсӕм, уӕд нӕуӕдзӕм азты рынмӕ балхӕдтой хъӕууонхӕдзарадон техникӕ дӕр, ис сӕм алы гӕнӕнтӕ дӕр, цӕмӕй сӕ куыстуат размӕ цӕуа, цӕмӕй ӕххӕстгонд цӕуой сӕ размӕ хӕстӕ. Ӕмӕ мӕнӕ хъӕууонхӕдзарадон управленийы Отчеттӕм куы ркӕсай, уӕд азы азмӕ сӕ хъуыддӕгтӕ разӕй-раздӕр цӕуынц, сӕ амӕлттӕ, сӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ сӕ нысантӕ ӕххӕстгонд цӕуынц. Тӕккӕ ацы ныхас фӕдыл мах бакӕсдзыстӕм видеоӕрмӕгмӕ, фӕлӕ уал уымӕй размӕ байхъусдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгмӕ, ногӕй та нӕм ӕрбадзырдтой. Алло, уӕ изӕр хорз. Изӕры хорзӕх уӕд. Изӕр хорз. Табуафси, дӕ фарста? Ӕз дӕн цымыдисаг Хъулаты Муссӕйы чызг Райӕ ӕмӕ мӕ фӕнды ахӕм фарста раттын. Мӕнӕ махӕн дыууӕ азы размӕ хъӕуы астӕу дзӕбӕх рӕсугъд асфальт сарӕзтой ӕмӕ ма ардыгӕй Къостайы хъӕумӕ дӕр загътой, сараздзыстӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ дарддӕр нын ницыуал сарӕзтой. Ну, тынг рӕсугъд фӕндӕгтӕ сарӕзтой Къостайы хъӕуӕй Фарны хъӕумӕ, Къостайы хъӕуы Кировмӕ, Мичуримӕ, мӕ сын уый тыххӕй стыр бузныг. Фӕлӕ ма мах фӕндаг дӕр исты хуызы куы саразиккой. Тагъд уже скъоладзауты скъоламӕ цӕуын бахъӕудзӕнис ӕмӕ тынг хӕлддзаг фӕндаг. Стӕй Къостайыхъӕуы кӕронӕй Кировы поворотмӕ уырдӕм дӕр уыцы уаццаг дӕр тынг ӕвзӕр хуызы ис. Ӕмӕ ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд мын дзуапп исчи куы раттид уыцы хабары тыххӕй, фӕндаджы тыххӕй. Бузныг. Цымытийӕ. Цымытийӕ. Фарны хъӕуӕй Къостайы хъӕумӕ, стӕй Кировы хъӕумӕ Мичуримӕ уыцы фӕндаг иумӕйаг республикӕйы фӕрӕзтимӕ фӕрӕзтӕм гӕсгӕ иумӕйагӕй мах бюджетӕй дӕр ӕмӕ иуӕй нӕхъӕнӕй дӕр конд ӕрцыдис. Цымытимӕ фӕндаг чи у, уый та ис районы бюджеты. Ӕмӕ ацы азы фӕрӕзтӕм гӕсгӕ мах цы снысан кодтам, уымӕ гӕсгӕ уыцы фӕндагӕн йӕ рӕстӕг нӕма у, цӕмӕй цалцӕг кӕнӕм. Кӕд хӕрд ӕрцыди, уӕддӕр уый тыххӕй ӕмӕ уый размӕ куыстытӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ планы нӕ уыдысты ӕмӕ гыццыл фӕндаг заууатмӕ ӕрцыдис. Фӕлӕ мӕнӕ уӕ ныхасмӕ гӕсгӕ стӕй районы дӕр ныхас кӕнстӕм ӕмӕ иннӕ азмӕ пълӕнттӕ кӕнӕм, иннӕ азмӕ бюджет куы цӕттӕ кӕнӕм, уӕд уыцы хъуыддаг мӕ хъуыды нӕхимӕ райсдзыстӕм ӕмӕ йын ӕвӕццӕгӕн исты хорздзинад скӕндзыстӕм. Хорз, уӕд афтӕмӕй куыд загътон, афтӕмӕй ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм нӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ зӕхкусджыты тыххӕй, фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. студимӕ. Хъӕдгӕроны хъӕууонхӕдзарадон комбинат Беконы куыст фыцын райдайдзӕн октябры. Зӕхкусджытӕ нартхор ӕфснайын райдайдзысты. Уӕвгӕ дзы канд нартхор нӕ зайын кӕнынц. Хуытъинаты Тамерлан хъӕууонхӕдзарадон институт каст куы фӕци, уӕдӕй нырмӕ йӕ райгуырӕн хъӕуы кӕны зӕххы ӕмӕ фосы куыст. Нартхор мын байтыдтам ӕй, ӕрзайын ӕй кодтам. Ер амӕй фӕстӕмӕ та йӕм ӕз ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, нӕ бон ын цы уыдис кодтам. Ер мӕнӕн бафснайын хъӕудзӕн фӕззӕджы ӕмӕ та дзы бавӕрдзыстӕм ӕй мӕнӕ кӕм хранилищӕйы, кӕм искуыд ме скълӕдты бафснайын хъӕудзӕн, цӕмӕй дзы кӕд нын мӕнӕ гыццыл та уавӕр фӕхуыздӕр уаид мӕ дзы кӕмдӕр лыфтгӕ бакӕндзӕни аргъыл, кӕмдӕр цыдӕр, цӕмӕй нын хуыздӕр уа махӕн дӕр иууыл фӕархайӕм. Тамерлан ын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй хорз тыллӕг райсынӕн хъӕуы хусдӕр климат. Хъӕдгӕроны быдыртӕ хохмӕ хӕстӕгдӕр сты ӕмӕ дзы уый тыххӕй куыстытӕ фӕстӕдӕр райдайынц. Кӕд куысты мидӕг зындзинӕдтӕ бирӕ ис, уӕддӕр хъӕууон хӕдзарады кусӕг йӕ зӕрдӕ дары хорзырдӕм ивддзинӕдтыл. Уыдонӕй иу уыдзӕни нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Ирыстоны биоэтанолы куыст кӕнын кӕй райдайдзысты, уый. Республикӕйы спиртзаводтӕ куы байгом кӕной, уӕд махӕн дӕр нӕ надхор ауӕй кӕнын нӕ бон уӕддӕр у. Ӕндӕр фарон нын афтӕ уыдис, что нӕхъӕн афӕдз фӕдардтам, ме фӕстагмӕ капеччытыл радтам. Нӕхи дӕр дзы почти не сраст кодтам, уымӕн ӕмӕ аргъӕй нӕ бон нӕхи бамраст кӕнын нӕ уыди. Иууылдӕр мӕнӕ минералон хъацӕнтӕ, уыдон тынг зынаргъ сты ӕмӕ мыггаг дӕр зынаргъ у. Мӕ дзы нӕ бон тыххӕй нӕхи сраст кодтам, афтӕ ахӕм уавӕрмӕ дзы ӕрцыдыстӕм. Ацы ран дарынц казахаг галты мыггагӕй фӕндзай фондзсӕры. Тамерлан абон кӕд аив дзаумӕтты ис, уӕд ӕрмӕстдӕр мах ӕрбацыды тыххӕй. Ӕнӕуи та арӕхдӕрӕй фенын вӕййы фосимӕ архайгӕйӕ. Куы сын хӕринаг фӕдӕтты, куы сын сӕ бынӕттӕ фӕсыгъдӕг кӕны. Раст ма сын дохтыр дӕр йӕхӕдӕг у. Фӕхӕссы сӕ афӕдзы бӕрц, уый фӕстӕ сӕ ауӕй кӕны. Хъӕдгӕроны ӕрмӕст ацы иу фермӕ нӕй. Ӕдӕппӕтӕй Ӕрыдоны районы ис 300 зӕхкусӕгӕй фылдӕр. Сӕ хуымты иумӕйаг фӕзуат у 19 000 гектары бӕрц. Хъӕдгӕроны фермӕтӕ ма кӕнынц нартхор, картоф, соя, халсартӕ ӕмӕ холлӕгты куыст. Ис хорз фӕсивӕд, ацы хъӕубӕсты зӕххы куыст чи байдыдта, мӕнӕ фермертӕ, уыдон тынг хорз лӕппутӕ, лӕппутӕ дӕр лӕгтӕ нӕ хъӕубӕстӕй нымад чи ахӕмтӕ сты рагӕй. Ер афтид кӕстӕртӕ нӕ кӕнынц куыст, ис нӕм хистӕртӕ дӕр ӕмӕ сӕ мах стыр бузныг стӕм, мах уыдонмӕ гӕсгӕ кусӕм. Хъӕууонхӕдзарадон куыст чи кӕны, уыдонӕн паддзахадон ӕххуыс ахъаз у. Уый фӕрцы сӕ бон у сӕ хӕдзарӕдты архайд фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, адӕмӕн куысты бынӕттӕ раттын, стӕй республикӕйы цӕрджыты хи продукцийӕ ӕфсадын. Челдыты Зӕринӕ, Рӕмонты Олег, Икъаты Игорь, Ирыстон ТВ. Йӕхмырмӕгмӕ бакастыстӕм мах ныртӕккӕ Сталбег ацы фарста дӕр та дӕумӕ нӕ. Куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй дзы фылдӕр кӕнынц надхоры куыст, хъӕдгӕроны, стӕй дзы сой ӕмӕ картоф дӕр зайын кӕнынц. Ер дзы, ӕвӕццӕгӕн, сымах куыд районы хъӕуон хӕдзарады управленимӕ уӕ цӕст дарут, цӕмӕй зӕххыты ӕппынӕдзухдӕр уыциу культур ма садзой, уымӕ уӕ цӕст фӕдарут? Ӕнӕмӕнгӕй дарӕм, уый тыххӕй ма уый алы хъӕууонхӕдзарадон кусӕг дӕр зоны, ӕппынӕдзух-иу хуыз культурӕ куы садзай, уӕд заууатмӕ цӕуы зӕхх, хуымзӕхх, уый се ппӕт дӕр зонынц. Уымӕ гӕсгӕ, кӕд-иу раздӕр ӕппынӕдзухдӕр афтӕ зӕгъӕм, мӕ иуылдӕр зӕххытӕ ахстой надхоры хуымтӕ, ныртӕккӕ мӕнӕ Хъӕдгӕрон райсӕм сӕрмагондӕй. Хъӕдгӕроны 4 000 гектарӕй фылдӕр ис, мӕ дзы ацы аз сагъд ӕрцыдис сойы хуымтӕ 600 гектарӕй уӕлӕмӕ, сӕ картоф хуымтӕ 150 гектарӕй уӕлӕмӕ, стӕй ма мын куыд загътой, гыццыл дзы ис халсартӕ дӕр, афтӕ сӕхи мӕнӕ сӕхи фӕвзаргӕ, афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ афтӕ гыццыл фӕуӕрӕхдӕр кодтой сӕ куысты гӕнӕнтӕ. Афтӕ куы зӕгъӕм, раззагдӕр хӕдзарӕдтӕ сты мӕнӕ куыд загътой, СПК Бекон, Хордзау, Бисер, Басил, СПК Кавказ, республикӕйы хъуыстгонд сты, мӕнӕ зӕгъӕм, афтӕ Кавказы сӕргълӕууӕг Лазарты Жанна, Беконы сӕргълӕууӕг Гутера Слонаты Мӕнӕ дыууӕ виртӕмӕй размӕ уыдысты Мӕскуыйы хъӕууонхӕдзарадон кусджыты съезды. Уым нысангонд сын сын балӕвар кодтой Александр Невскийы майдантӕ сӕ хъазуатон куысты тыххӕй, сӕ хорз бӕрӕггӕнӕн тыххӕй. Ӕмӕ йом ӕрмӕст нӕ республикӕ нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн Северный Кавказӕн дӕр скодтой кад сӕ хорз бакуыстӕй. Науи хъӕуон хӕдзарады кустӕ архайынц сӕ хӕдзарады гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын нӕ ермӕ федтам фос дарыныл дӕр архайынц. Цавӕр пълӕнттӕ ис, ӕвӕццӕгӕн ӕй ды зондзынӕ, хъӕдгӕроны ногӕй бакусынмӕ цӕуыл хъавынц? Нӕуӕдзӕм азты кусын куы байдыдтой, уӕд уыцы колхоз уыди сӕрӕн колхоз, йӕ къӕхтӕ фидар чи лӕуд, ахӕм колхоз. Ӕмӕ йӕ афтӕ куы райсӕм, уӕд уый, ӕвӕццӕгӕн, нӕ республикӕйы иунӕг хӕдзарад у, кӕцытӕ куыд ихтӕ кодтой сӕ зӕххытӕ ӕмӕ сӕ фӕллой, уӕд скодтой уыцы СПК-тӕ. Ӕмӕ сын радих кодтой фермӕтӕ дӕр, радих сын кодтой техникӕ дӕр, радих сын кодтой зӕххытӕ. Ӕмӕ абон раздӕр Чи байдыдта кусын, уыдон ныртӕккӕ сты, афтӕ зӕгъӕм, мӕ раззагдӕр хӕдзарӕдтӕ. Йӕ фосы куыст тынг фӕцудыдта. Уыцы азты мидӕг ӕртӕккӕ се ргом раздӕхтой иуылдӕр хӕдзарӕдтӕ. Мӕнӕ ӕрдӕбон куыд кастыстӕм, уымӕ гӕсгӕ. Йӕ РСПК Кавказ, уыдон хъуамӕ мӕнӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕджы балхӕной дыгӕрдгуытӕ, ӕхсыр куыст кӕнынмӕ сӕ зӕрды ис ӕмӕ уыцы хъуыддагыл архайынц. Мӕнӕ Ирыстон чи уыдон балхӕдтой сӕдӕ, уыдон дӕр план кӕнынц, цӕмӕй сӕдӕ сӕрӕй уӕлӕмӕ балхӕной. Ис ма дзы ноджыдӕр хӕдзарад Бекон, мӕнӕрдӕбон кӕй кой кодтам, уый. Уыдон дӕр иу 100 сӕрӕй уӕлӕмӕ балхӕндзысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ уже дӕттынц ныфс ӕмӕ хӕдзарадтӕ фосы куыстмӕ се ргом тынгдӕр кӕй раздахдзысты, ууыл. Хорз, ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм рекламӕ, уый фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Табуафси кӕсӕм. Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ» абон дзурӕм Хъӕдгӕроныл. Куыд мын загътой, афтӕмӕй нӕм ӕрбадзырдта телевизормӕ кӕсӕг ӕмӕ йын дӕттӕм ныхасы бар. Алло, дӕ изӕр хорз. Де изӕр хорз. Мӕ ном Къоста, хъӕдгӕройнаг лӕппу дӕн, мӕ уын ахӕм фарстайы. Ног дамбӕ нӕм сарӕзтой, къӕвдайы тарст нӕу, фӕлӕ йӕ сӕрдыл иу зӕронд хид цӕуы. Ёмӕ та цы кӕнгӕ у? Фарон дӕр кӕйдӕр машинӕйы бын ӕркалди, ӕртӕккӕ дӕр хорз цӕстӕй нӕй. Мӕн хъӕуыхицау дзуапп нӕ ратдзӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ зоны уый дӕр. Уый дӕр фӕнды йӕ баивы, фӕлӕ мӕнӕ Сталбег кӕд гӕнӕн и, уӕд дзуапп ын раттӕд уыцы фарстӕн. Хид, хид кӕцы ран цӕуы, уый хатт ма нын ӕй зӕгъ. Дӕлбылы сӕртыл. Бамбӕрстай нӕ, Сталбег? Бамбӕрстон ӕй. Бузныг дӕ фарстайӕ. Уыцы хиды цӕгӕй дӕр гыццыл заугъат уавӕр ис, ӕмӕ уый дамбӕ чи аразы, уыцы хӕдзарадмӕ ныххауы, цӕмӕй уыдон саразой. Бынӕттон бюджеты аразгӕ у, ӕмӕ йын скӕнын хъӕуы проект. Мах уыцы хъуыддагыл ныхас кодтам районы администрацийы дӕр, стӕй мӕнӕ хъӕуыхицауимӕ дӕр ныхас нӕм цыдис. Цыдӕр фӕрӕзтӕ йын хъӕуы, ӕмӕ кӕцыстӕм ӕрдӕбон куыд загътон, мӕнӕ бюджет куы сфӕлтӕрӕм, уӕд уыцы фарстамӕ дӕр ӕркӕсдзыстӕм ӕмӕ нӕ бон цалынмӕ скӕнын хъӕуы проект, куыд загътон, уымӕ гӕсгӕ проект куы нӕ уа, уӕд ӕй ницы программӕмӕ бахӕссӕн. Ӕмӕ куы бацӕттӕ кӕнӕм, уӕд архайдзыстӕм кӕцыдӕр программӕйы сывӕрӕм, цӕмӕй йын федералон бюджетӕй исты фӕрӕзтӕ райсӕм ууыл. Дарддӕр уӕд иннӕ фарстамӕ рахызтыстӕм. Мах Хъӕдгӕроны куы уыдыстӕм, не сфӕлдыстадон къорд, уӕд хъӕуцӕрджытӕ загътой, хъуамӕ нын нӕ амбулатори фенат, куыд рӕсугъд у, уый. Систам ӕм, систам ӕй, бацыдыстӕм ӕмӕ федтам, куыд у, уый. Ӕвдисӕм ӕй сымахӕн дӕр. Хъӕдгӕрон амбулаторийыл 40 азӕй фылдӕр цӕуы, фӕлӕ у ноджы хуызӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ цалдӕр азы размӕ бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Чи дзы кусы, уыдон цин кӕнынц, райдзаст агъуысты кусын ӕхсызгон дӕр у. Тынг бирӕ вӕййы зымӕджы, фӕззӕджы, тынг бирӕ адӕм вӕййы. Ам нӕм ис койкӕтӕ ӕмӕ нӕм процедурӕтӕ фӕкӕнынц, сӕ назначенийтимӕ ӕрцӕуынц, ӕз дӕр мӕхӕдӕг скӕнын. Сӕрдыгон бон дзы балӕггад кӕнынц иу дыууын фондз адӕймагӕн. Уазӕлтты та сӕ нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр вӕййы. Райсомӕй сихоры онг хъӕдгӕройнӕгтӕ фӕцӕуынц алыхуызон хостӕ кӕнынмӕ. Амбулаторийы сӕргълӕууӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ хъӕуккӕгты ххуыс куы бахъӕуы, уӕд уыдон сӕ фарсмӕ ӕнӕзивӕгӕй ӕрбалӕууынц. Цӕрджытӕ дӕр нӕм сӕ хъус дарынц. Мӕнӕ дзы, зӕгъӕм, ахӕмтӕ дзы Лазарты Юрик, Туаты Таймураз, Хостыкоты Толик, мӕнӕ Гагкайты Хетик. Уыдон нӕм мӕнӕ цыдӕртӕ нӕ хъуыди, мӕнӕ нӕ-иу дзы мӕнӕ баххуыс кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дохтыры куыст цалцӕггонд бӕстыхайы аразгӕ нӕу. Ӕнӕуымӕй дӕр рынчынтӕ сӕ фелсырты куыстӕй разы сты. Чехойты Женяйы фырты дӕр сдзӕбӕх кодтой ам, хъӕуы амбулаторийы. Авари скодта, фӕндаггон фыдбылыз уыдис ӕмӕ тынг, тынг ӕвзӕртӕ уыдыстӕм, тынг аирвӕзӕн ӕнхъӕл ничиуал уыдис, ахӕм мед уыдис рынчын. Фӕлӕ дохтыртӕ, Хуыцау дӕр ӕмӕ дохтыртӕ йын баххуыс кодтой. Куы зӕгъӕм, кӕдфӕнды дӕр-иу фӕтыхстис, уӕд-иу сдзур, уӕд-иу йӕ хъус алӕууыдысты. Ӕз сӕ тынг бузныг дӕн, афтид ӕз нӕ дӕн, фӕлӕ ӕнӕхъӕн хъӕу дӕр цӕсты тынг бузныг. Иу ныхасӕй, амбулаторийы куыстӕй хъӕуы цӕрджытӕ разы сты. Ӕз амбулаторийы кусджытӕ ӕнӕхъӕн хъӕу дӕр сӕ тынг буц сты. Ӕмбӕлынц ныл тынг, тынг нын ӕххуыс кӕнынц. Мын ардӕм ӕрбацӕугӕйӕ фӕззӕг-уалдзӕг сӕм вӕййы тынг бирӕ адӕм. Уыдоны мах нырма мӕнӕ стыхсой дӕ, иумӕ сӕ никуы бафедтам. Ахӕм зӕрдиаг куыст кӕнынц. Хъӕуы мидӕг дӕр, скорийыл дӕр адӕймагмӕ мӕнӕ сдзырдтай, сразу йӕ разы балӕууынц, уымӕн баххуыс кӕнынц. Хъӕдгӕройнӕгты ӕргом дзырд хонынц. Амбулаторийы куысты тыххӕй мӕнг нӕ зӕгъдзысты. Уӕдӕ йӕ уавӕртӕ нӕхӕдӕг дӕр федтам. Гӕнӕн ис, ӕмӕ сӕм нӕ республикӕйы бирӕ хъӕуты цӕрджытӕ бахӕлӕг кӕной. Фӕлӕ уый дӕр рӕстӕгмӕ. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы пресс-службӕйы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ӕхсӕз азы ӕмгъуыдмӕ Ирыстоны сцалцӕг кӕндзысты 43 фелсырон пункты. Къацты Иринӕ, Дедегкаты Сергей, Епхиты Хъазыбег, Ирыстон ТВ. Ахӕм хорз ӕрмӕгмӕ бакастыстӕм. Баххӕст кӕнынмӕ уӕ бон у ацы ӕрмӕг истӕй тыххӕй? Баххӕст кӕнӕн ис ахӕм ныхасӕй, уыцы куыстытӕ, цӕмӕй алы хъӕу дӕр уыцы пункттӕ рӕвдзӕй кусой, цӕмӕй мӕнӕ Хъӕдгӕроны куыд разы сты адӕм, афтӕ разой тыххӕй ис программӕ, кӕцымӕ гӕсгӕ уыцы куыстытӕ алы хъӕу дӕр план кӕнӕм. Ныртӕккӕ уал мӕнӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕджы ахӕм акушерский пункт, медицинский пункт байгом уыдзӕнис, аразын байдайдзысты Красногоры. Стӕй дарддӕр дӕр кӕстӕм федералон программӕмӕ куыд гӕнӕн у, афтӕмӕй алы хъӕу дӕр, цӕмӕй тынг уӕлиау ӕвӕрд уой уыцы куыстытӕ, ууыл архайдзыстӕм. Ма Красногоры аразын кӕд райдайдзысты ацы аз ӕви ног азмӕ ӕргъӕвтой куыстытӕ? Ног азмӕ. Ног азмӕ. Хорз, уӕд рахызтыстӕм ныр та иннӕ темӕмӕ, дзурдзыстӕм скъолайыл ӕмӕ рӕвдауӕн доныл. Уый дӕр Хъӕдгӕроны чи сты, уыдонмӕ. Кӕсӕм та иннӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ, и фӕстӕ аныхас кӕндзыстӕм уыдоныл дӕр. Шпатель, чъыр, ахорӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр гӕрзтӕ. Хъӕдгӕрон рӕвдауӕндон ахуыры аз райдайӕнмӕ рӕвдз кӕнынц хъомылгӕнджытӕ сӕхӕдӕг. Ныртӕккӕ дзы сабитӕ нӕй, фӕлӕ мӕйы кӕронмӕ бӕстыхайы ногӕй айхъуысдзӕн сывӕллӕтты хъӕлдзӕг уынӕр. Алы сӕрд дӕр нӕ рӕвдауӕндон баремон кӕнынц кусджытӕ, ахорӕнтӕ нын балхӕнынц управление образования. Ацы аз нын иу группӕйы баивтой ӕхсӕз рудзынджы. Хорз цӕстӕнгас нӕм дарынц Ӕрдоны районы сӕргълӕууӕг. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, иннӕ группӕйы рудзгуытӕ дӕр нын куыд баивой, уый. Ӕмӕ фыццӕгӕм сентябры сывӕллӕттӕ ӕрбацӕудзысты сыгъдӕг, рӕсугъд группӕтӕм. Ныртӕккӕ рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты архайынц, цӕмӕй дзы авгджын рудзгуытӕ ивд ӕрцӕуой. Второй этаж ма афтӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ первый этаж уазалдӕр вӕййы. Мӕн сӕ кӕд фидӕнмӕ баивиккой. Рӕвдауӕндоны кусджытӕ сӕ бӕстыхаймӕ канд мидӕгӕй нӕ базилынц. Агъуысты сӕр нын конд у. Иуӕй-иу хатт дзы фӕтӕдзы, тынг дымгӕтӕ куы рацӕуы, уӕд шифертӕ ахӕссы, фӕлӕ сӕ нӕхи хъаруйӕ бампъузӕм. Кӕм шифер баивӕм, кӕм сӕм пушкӕ бакӕнӕм, ахӕм куыстытӕ дӕр фӕкӕнӕм. Фӕлӕ уӕддӕр рӕвдауӕндоны кусджытӕ бузныг сты се ххуысгӕнджытӕй. Сӕ зӕрдӕ дарынц, ацы аз дӕр та сӕм кӕй фӕкӕсдзысты, ууыл. Ныр та уал ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сабиты рбацыдмӕ. Скъола саив кӕныны куыстытӕ дӕр фӕвӕййынц. Кълӕсты фылдӕр хай цӕттӕ уыдис июны. Ацы аз та скъола бӕстон сцалцӕг кодтой. Школа отметила свой 80-летний юбилей. Скъолайыл сӕххӕст 80 азы, ӕмӕ ӕз дӕр, стӕй рагон кусджытӕ нӕ хъуыды кӕнынц, ам бӕстон цалцӕг куыстытӕ кӕд кодтой, уый. Фӕлӕ махӕн ӕхсызгон уый у, ӕмӕ ацы аз нӕ сӕйраг ахуыргӕнӕн бӕстыхӕйтты уӕлхӕдзӕрттӕ сарӕзтой, ӕмӕ ныр нал тӕдзы мидӕмӕ кълӕстӕм. Бацалцӕг кодтой спортивон залтӕ дӕр, фӕлӕ хъыгагӕн уыцы бӕстыхайы сӕр саразынӕн ӕхца не сфаг. Спортивон зал физкультурӕйы уроктӕм алцӕмӕй дӕр цӕттӕ у. Кӕстӕр ӕмӕ дзы хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн скодтой хицӕн залтӕ. Фӕлӕ залы сӕр ивдгонд кӕй не рцыд, уымӕ гӕсгӕ къӕвдаты фӕстӕ чызджыты уӕлӕдарӕс ивӕн агъуыстыты царӕй гипсокартон ӕрхауд. Хочу обозначить еще одну проблему, которая стоит как бы у нас очень остро. Иу проблемӕйыл ма мӕ фӕнды ӕрдзурын, скъолайы нӕм нӕй актовый зал. Ацы бӕндӕныл бафидар кӕнӕм ӕмбӕрзӕн ӕмӕ агъуысты свӕййы зал. Кълӕстӕй рахӕссӕм бандӕттӕ ӕмӕ сӕ ам сӕвӕрӕм. Сӕйрагдӕр хъуыддаг скъола сифтонг кӕнын ахуыргӕнджытӕй. Соколаты Заремӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕм ӕппӕт предметтӕй дӕр ахуыргӕнджытӕ фаг ис. Сӕ фылдӕр сты хъӕуккӕгтӕ сӕхӕдӕг. Урочы техникон фӕрӕзтӕй спайда кӕнынӕн скъолайы ис ноутбуктӕ ӕмӕ интерактивон фӕйнӕджытӕ. Фӕлӕ се ппӕт кълӕсты не сты, ӕмӕ сисӕн кӕмӕн ис, уыдон иу къласӕй иннӕмӕ фӕрахӕсс-бахӕсс кӕнынц. Не хватает и оборудования тоже. Техникон фӕрӕзтӕ дӕр фаг не сты. Цалдӕр ахуыргӕнӕгмӕ йеддӕмӕ нӕй ноутбук. Ӕмӕ уый тыххӕй электрон журнал афоны сӕвӕрын бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ темӕтӕ ныффыссын зын вӕййы. Стӕй нӕ ахуыргӕнджыты фӕфӕнды нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ урочыты арӕхдӕр пайда кӕны мультимедийон мадзӕлттӕй. Фӕлӕ уый дӕр нӕ къухы алы хатт нӕ бафты. Фыццӕгӕм сентябры Хъӕдгӕроны ахуыргӕнӕндӕттӕ сӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзысты. Ацы аз рӕвдауӕндоны уыдзӕн 125 сабийы. Скъоламӕ та ацӕудзӕн 300 адӕймагӕй фылдӕр. Се ппӕт дӕр бацӕудзысты сыгъдӕг ӕмӕ цалцӕггонд агъуыстытӕм. Къацты Иринӕ, Дедегкаты Сергей, Епхиты Хъазыбег, Ирыстон ТВ. Йӕ цы видеоӕрмӕгмӕ дӕр бакастыстӕм нӕ ӕмӕ райдайӕм рӕвдауӕндонӕй. Цы фарстатӕ дзы уыдон, уыдонӕй, куыд загъта йӕ сӕргълӕууӕг, афтӕмӕй дзы куыстытӕ мӕ уавӕртӕй разы сты, сӕхӕдӕг ӕй бацалцӕг кӕнынц, царды раивынц, ӕрмӕст тыхсынц рудзгуытӕ дзы, хъӕдын рудзгуытӕ кӕй баззадысты ӕмӕ дзы фӕдымы, зӕгъгӕ, уазал вӕййы. Ерыс хъуыддаджы фӕдыл, ӕвӕццӕгӕн, ацы хабӕрттӕ хауынц районмӕ тынгдӕр. Хъӕуы администрацимӕ нӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕвдауӕндӕттӕ, скъолатӕ, уыдонмӕ уӕлдай цӕстдард дарын хъӕуы. Уый тыххӕй ӕмӕ уыдон сты нӕ фӕлтӕр, кӕцытӕ райсом бон уыдзысты хъӕуы хицӕуттӕ, районы хицӕуттӕ ӕмӕ дарддӕр афтӕ, кӕцытӕ царды уавӕртыл архайдзысты, цӕмӕй фӕлтӕр фӕлтӕр ива. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ уӕлдай цӕстдард кӕнӕм. Нӕ гӕнӕнтӕ куыд сты, нӕ амӕлттӕ куыд сты, уымӕй сын ӕххуыс кӕнӕм. Ӕртӕккӕ куы райсӕм иннӕ хъӕуты рӕвдауӕндӕттӕ, уӕд уыдонимӕ бӕргӕ хъӕдгӕрон уон гыццыл хуыздӕр уавӕры. Уымӕ гӕсгӕ ацы аз мах уым гыццыл куысттӕ фӕкъаддӕр кодтам сӕхи хъарутӕй ӕмӕ мӕнӕ мах ӕххуысӕй цы сарӕзтой, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй зымӕг арвитӕм, уый фаг уыдзысты. Фӕлӕ уалдзӕджы кӕцы стӕм цауддӕр хъуыддӕгтӕ цы сты мӕнӕ рудзгуытӕ баивыны ӕгъдӕуттӕ, уыдонмӕ уӕлдай цӕстӕнгас раздӕхдзыстӕм ӕмӕ сӕм фӕкӕсдзыстӕм, цӕмӕй сӕ бацалцӕг кӕнӕм ӕмӕ сӕ саразой тыххӕй. Иннӕ фарста. Ӕз дӕр зӕгъдзынӕн мӕнӕ рӕвдауӕндон тыххӕй, мӕнӕ рудзгуытӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый размӕ район хицау бабар кодта, уӕд баивтой уыцы рудзгуытӕ, фӕлӕ ма дзы ӕвӕццӕгӕн разындис, кӕй ма хъӕуы баивын, уыцы рудзгуытӕ. Ӕмӕ мах дӕр кӕсдзыстӕм администраци ӕмӕ нӕ фадат куыд уа, уымӕ гӕсгӕ сӕм фӕкӕсдзыстӕм. Мӕ зӕрды ма ис ахӕм ӕгъдау дӕр, ис мӕм лӕппутӕ, кӕцытӕ сты ӕмӕ фӕзӕгъынц, кӕд исты хъӕуа, уӕд махмӕ дӕр де ргом раздах, мӕнӕ бон кӕд уа, уӕд мах дӕр фӕкӕсдзыстӕм, зӕгъгӕ. Емӕ мӕ бон уыдзӕн йӕ ныхас кӕнын уыцы лӕппутимӕ дӕр, кӕд разы сты, фӕлӕ кӕд сӕ фадат амона, ома уый размӕ ныхас куы кодтам, ныфс лӕвӕрдтой, кӕд истытӕ бакусӕм, уӕд фӕкӕсдзыстӕм, зӕгъгӕ. Ӕркӕсдзыстӕм уыцы фарстамӕ мах дӕр. Уӕдӕ уӕд фендзыстӕм, чи фӕраздӕр уыдзӕни хъӕуы администрацийы районы рудзгуыты хабары. Хӕрзцыбырӕй уӕд ма зӕгъдзыстӕм спортзалы цары тыххӕй, уымӕн та цы бакӕнӕн и? Спортзалы сӕрмӕ нырдӕбон куыд федтам, уымӕ гӕсгӕ ивд ӕрцыди. Йӕ проектмӕ гӕсгӕ цы куыстытӕ ӕмбӕлдис, уыдон иуылдӕр конд ӕрцыдысты. Йӕ фенын хъӕуы, мӕнӕ архитекторӕн бабар кӕндзыстӕм тӕккӕ ног къуыри, цӕмӕй ӕркӕса ӕмӕ дзы кӕд исты раст нӕ сарӕзтой, чи дзы куыстадон, кӕнӕ проектмӕ гӕсгӕ цыдӕр куыстытӕ нӕ бакодтой, сӕм фӕсидын хъӕудзӕнис ӕмӕ сыххӕст кӕнын сӕ хъуыддӕгтӕ кӕн. Уыдон бакуыстой ӕмӕ дзы афтӕ ма исты хъуагдзинӕдтӕй Уыцы хъуыддагыл дӕр бацархайдзыстӕм, цӕмӕй фыццӕгӕм сентябры сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуой ӕмӕ сыгъдӕгмӕ райдзаст бынӕтты сӕ ахуыры куыст кӕной, ууыл. Ӕмӕ сыл нӕ бон куыд афтӕмӕй кусдзыстӕм. Стыр бузныг, рӕстӕг дугъон бӕхау йеддӕмӕ нӕу, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и. Ӕз бузныг зӕгъын, сымах нӕм абон кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдысты Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбег ӕмӕ Хъӕдгӕрон администрацийы сӕргълӕууӕг Гуытъиаты Юрий. Мӕ зынаргъ сымах кӕсут программӕ «Комӕй-коммӕ». Мӕ бон мах абалц кодтам Хъӕдгӕронмӕ. Дзурӕм уын Хъӕдгӕроны хабӕрттӕ, цӕмӕй цӕры уыцы хъӕу ӕмӕ дзы йӕ цӕрджытӕ цӕмӕй разы сты. Ӕрӕджы хъӕдгӕройнаг лӕппу Уалыты Чермен Италийы сызгъӕрин майдан рамбылдта Европӕйы фыццаг бынат бацахсыны ерысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ӕвзонг богал спорты ӕнтыстдзинӕдтӕ арӕх равдисы. Ӕппӕтуӕрӕсейон ӕмӕ дунеон ерысты ӕппынӕдзухдӕр бацахсы призон бынӕттӕ. Уӕвгӕ, Уалыты бинонтӕн уый сӕ туджы ис. Спортсмен у Чермены хистӕр ӕфсымӕр Эльбрус дӕр. Дыууӕйӕн дӕр фылдӕр кӕнынц канд кад кӕнынц канд сӕ бинонтӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ хъӕуӕн, районӕн ӕмӕ бӕстӕйӕн дӕр. Хъӕдгӕрон Хъӕдгӕроны спортивон фӕсивӕдимӕ ныхас кӕндзыстӕм абон мах нӕ программӕйы. Ӕмӕ не студийы сты Козаты Мадинӕ, къуххӕсты архайӕг, боксер, Козаты Кристинӕ, къуххӕсты архайӕг ӕмӕ Хадыхъаты Циала, къуххӕсты архайӕг, стӕй ма ноджыдӕр боксер. Чызджытӕ уӕ изӕр хорз. Зӕгъут ма, ер уал чызджы спортсмены кӕм и Хъӕдгӕроны Хъӕдгӕроны хъӕу нӕ город нӕ хъӕу, уӕд уӕм спортсментӕ лӕппутӕ та цас и? Спортсментӕ нӕм бирӕ, фӕлӕ дзы хъӕбысӕйхӕцӕгтӕ ис Кучаты Алан, Фӕрниаты Ирбег ӕмӕ Коситы Зауыр. Ирдӕй ды ранымадтай дунейы чемпионты, нӕ? Уый, нӕ уый Хъӕдгӕроны спортмӕ сӕ цӕсгом тынг хорз ӕздӕхт кӕй, уый бамбӕрстам. Ер сымах цӕут сӕрмагонд къордмӕ, цы хуыйны уӕ къорд, спортивон къорд, уый ма мын радзурут. Уый скъола. Бокс, кикбоксинг, Ага. Ер уе дӕр уыцы къордмӕ цӕут, нӕ? Мама дзы чызджытӕй нӕ уый? Ис ма дзы, фӕлӕ домахи кӕстӕр сты. Ма уыцы къорд и Хъӕдгӕроны. Ноджыдӕр ма дзы цавӕр спортивон къордтӕ хъӕбысхӕсджытӕ уый бамбӕрстам? Армрестлинг, футбол. Футболон къорд дӕр ма уым и. Уымӕн дӕр йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ хорз вӕййынц, призон бынӕттӕ бацахсы, фӕуӕлахиз вӕййы канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсемӕ ацӕуы. Уӕрӕсе. Вӕййы афтӕ дӕр Уӕрӕсемӕ дӕр ацӕуы. Чызджытӕ, зӕгъут ма мын, сымах уыцы спорты хуыз цӕмӕ равзӕрстат? Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уыцы спорт, мӕнӕ ну, рагӕй нӕ фӕнды, цӕмӕй уымӕй хӕцӕм. Размӕ цӕуӕм уыцы Кӕсут ма, уӕ бон уыди кафджытӕм бацӕуын, уымӕн ӕмӕ Хъӕдгӕрон, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй хъуыстгонд у сӕ кафджытӕй. Зарӕггӕнджытӕ нӕ зӕгъдзынӕн, зарӕггӕнджытӕ нын джызӕл сты, нӕ? Фӕлӕ сымах та спорт равзӕрстат. Скъолайы нырмӕ уӕ фӕнды уӕвгӕ ныр дӕр скъоладзау кӕсты? Гыццылдӕр ма мӕ фӕндыди, цӕмӕй уыцы спортмӕ бацӕуон, фӕлӕ мӕ мӕ мад иу афон нӕ уагъта. Фӕлӕ уӕддӕр сразы кодта ӕмӕ мӕ бауагъта. О, Кристина, нӕ? Кӕс-ма, афтӕ зӕгъыс, мамӕ мӕ нӕ уагъта, зӕгъгӕ. Ӕмӕ куыд дын бантысти, ӕмӕ йын бамбарын кӕнай? Ӕз уырдӕм куы нӕ бацӕуон, уӕд ӕндӕр никуыдӕм, нӕ? Нӕ, бамбарын кодтон, рагӕй дӕр мӕ зӕрдӕ уыцы уырдӕм дзырдта ӕмӕ мӕ мӕ сразы ис. Сымахӕн та уӕ хабар куыд рауади Мадинӕ ӕмӕ Циала? Махӕн дӕр афтӕ. Сымах дӕр нӕ уагътой мадӕлтӕ? Мӕ куыд дзырдтой, ирон чызг хъуамӕ боксер хъуамӕ чызг йӕхи чызгы хуызӕн дара, мӕ чызгы хуызӕн уа. Мӕ фӕсмон нӕ кӕнут? Ӕндӕр нӕ фӕсмон. Ӕмӕ йе рдзырдӕн зӕгъӕм, нӕ уый цавӕр ерыстӕм ацӕуыд республикон, стӕй ма Первенство России, СКФО. Тӕккӕ мӕнӕ стъолыл сты уӕ кады гӕххӕттытӕ, стӕй дипломтӕ, уыдон дзурӕг сты, кӕй фӕуӕлахиз вӕййут йе ууыл, нӕ? Зӕгъут ма мын, уӕ тренер чи у? Джериаты Аза. Уый дӕр у хъӕдгӕройнаг? Ага. Уымӕ хъӕдгӕройнаг чызг цӕттӕ кӕны хъӕдгӕройнаг чызджыты. Стут иу дзӕбӕх тыхджын къорд, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕ нӕ? Мӕ ерыстӕм куы фӕцӕут, уӕд уӕ вокзалтӕй чи афӕндараст кӕны ӕппӕт фыццаг, стӕй уыл чи сымбӕлы? Нӕ бинонтӕ. Нӕ бинонтӕн сымбӕлынц ӕмӕ ныл фӕцин кӕнынц. Бинонтӕ. Афтӕ чи дзырдта, нӕ адӕ кикбоксингмӕ ма бацу, уыдон афӕндараст кӕнынц, мыл сымбӕлынц, нӕ? Мӕ зӕгъут ма, сымах ерыстӕм куы фӕцӕут, нӕ, уӕд уӕд цӕуыл фӕхъуыды кӕнут? Ӕз хъуамӕ рамбулон мӕхи тыххӕй ӕви мӕ ныййарджытӕ ӕмӕ мӕ хӕстӕджыты тыххӕй? Цы уӕ фӕфӕнды тынгдӕр, цӕмӕй кӕй тыххӕй ацӕут, кӕуыл хъуыдыгӕнгӕйӕ? Ныййарджыты тыххӕй дӕр, республикӕйы тыххӕй дӕр, цӕмӕй дӕхи равдисай ӕмӕ республикӕйы хорздзинӕдтӕ радзурай. Стӕй Аза Черменовнӕйӕн дӕр цӕмӕй приятно ма фӕбӕлӕм. Верно, уый чызгӕн йӕ хъарутӕ лӕппуйӕ къаддӕр сты ӕви фылдӕр, куыд уӕм кӕсы? Ну, фылдӕр нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ лӕппутӕ йӕм къаддӕр хъаруйы сылгоймагмӕ? Йӕхиуыл дзӕбӕх куы архайа, уӕд ӕм уыдзӕнис. Хъару дӕр, алцыдӕр уыдзӕнис. Ма уӕд уе фсымӕрты зӕрдӕмӕ цӕуы боксертӕ ӕмӕ хъӕбысӕйхӕцджытӕ кӕй стут, уый? Цӕуы. Разы сты уыимӕ? Разы сты, поддерживать кӕнынц. Ерыстӕм куы фӕцӕут, уӕд ахӕм цымыдисаг хабӕрттӕ уый искуы рцыди, уӕ зӕрдӕйы кӕй бадардтат, кӕй рымысут алы хатт худӕджы хабар дӕр тренеримӕ баст. Радзурдзынӕн дзы Циала, дӕ зӕрдыл цы рбафтыди? Мӕнӕ Мӕскуыйы куы уыдтӕн первенство России, уӕд уым. Уый кӕд уыди? Ну, мӕнӕ зымӕджы. Мӕ уым, ну, фӕхӕрдтӕн уым, мӕ мын, ну, бахъуыды кодтон тынг уый. Мӕ мын Кӕугӕ дӕр фӕкодтай? Кӕсут ма, мӕ иуӕй фӕуӕлахиз уӕвын нӕ, уый хорз у. Иро сымах та Циалан нӕ схъӕр кодта, фӕлӕ ды, Мадина ӕмӕ Кристина, афтӕ уыди мӕ фӕхӕрд стут кӕмдӕр? Ростовы ӕз дӕр уыдтӕн первенство России ӕмӕ фыццаг хыл фӕхӕрдтӕн, фӕлӕ дыккаг, ӕртыккаг бынатыл хӕцыдтӕн ӕмӕ фӕлӕ рамбылдтон. Мӕн бахъуыды кодтон. Цы бахъуыды кодтай? Цӕмӕ фӕхӕрдтӕ уый тыххӕй? Нӕ, вообще соревнованиятӕм бахъуыдысты. Кӕй дзы рамбылдтай, дӕ зӕрдыл бадардтай, Кристинӕ, ды дӕр. Ныртӕккӕ дзурӕм, кӕй фӕхӕрдыстӕм, састы бынат кӕй баззадыстӕм, уыдоны сын къарӕнтӕ гуырын кӕнынц уый тыххӕй, нӕ? Первенство России по СКФУ куы уыдтӕн, уӕд ӕз дӕр фӕхӕрдтӕн, фӕлӕ уӕддӕр второй бынат райстон. Мӕ расстроиться скодтон, фӕлӕ мӕ Аза Черменовна поддержать скодта, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Мӕ куыстут ма ӕвӕццӕгӕн ӕмбарат нӕ спортсмен дӕр адӕймаг у. Кӕмдӕр фӕлӕмӕгъдӕр вӕййы, кӕмдӕр ын цыдӕр раст нӕ рауайы, ӕмӕ дзы ӕнӕфӕхӕрд уӕвӕн дӕр нӕ вӕййы нӕ спорты карьерӕйы. Ер уыдӕттыл хъуыдыгӕнгӕйӕ уыцы хабӕрттӕ сымах асӕттынц ӕви куыд? Нӕ сӕттынц, наоборот, раздӕр хуыздӕр, хуыздӕр, хуыздӕрӕй хуыздӕр. Хуыздӕр ма бӕллыс. Ма тренировкӕтӕ гӕнгӕй та цӕуылты фӕхъуыды кӕнут? Ермана уӕхи ерыстӕм цӕттӕ кӕнут, чемпионатмӕ уӕхицӕн цавӕр ныфсытӕ февӕрут, цӕуыл фӕхъуыды кӕнут? Ӕви ӕрмӕстдӕр бацӕут ӕмӕ хъуамӕ мын уыцы снарядтӕ фӕхойат ӕмӕ цы Соревнованиты куы фӕхӕрдыстӕм, уӕд-иу тренировкӕтӕм фесты, куы рбацыдыстӕм, уӕд-иу кодтам, ну, нӕ рӕдыдтыл-иу куыстам, цӕмӕй фӕстӕ хуыздӕр ахӕцӕм. Мӕ-иу уый тыххӕй хъуыды кодтам уый тыххӕй. Ирон къуыри цал хатты вӕййы тренировкӕтӕ? Хатты. Ма афтӕ вӕййы бафӕллайут, ма фӕзӕгъут, нал, нал мӕ хъӕуы ацы спорты хуыз? Наоборот, с удовольствием фӕцӕуӕм иннӕ тренировкӕмӕ дӕр. Ӕмӕ уӕд уӕ цард та дарддӕр куыд сбӕттынмӕ хъавут? Ацы спорты фӕдыл ацӕудзыстут ӕви ма ахуыр кӕнынмӕ дӕр бацӕудзыстут ӕндӕр кӕдӕмдӕр? Ахуыр кӕнынмӕ дӕр. Ахуыр дӕр хъӕуы. Успевать кӕндзыстӕм тренировкӕтӕм дӕр. Будем стараться. Ирӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй скъола фестут уже каст? Ӕз нӕма. Ды нӕма? Ӕз фарастон класс. Ӕз иуӕндӕс классы фӕдӕн. Ды фӕдӕ нӕ? Уӕртӕ ӕрмӕстдӕр Кристинӕ фӕци скъола ӕмӕ искуыдӕм бацыд ахуыр кӕнынмӕ? Мӕн гӕххӕтт радтон юридический. Ӕз дӕр фӕдӕн, ӕз дӕр девятый террасытӕн. Ды та кӕдӕм бацыдтӕ? Медколледжмӕ. Ага. Ды уыдзынӕ дохтыр, ды уыдзынӕ юрист, ды дӕ сплан кодтай, Мадинӕ? Нырма нӕма. Ну, рӕстӕг нырма дӕ не рӕстӕг нӕ. Зӕгъут ма, царды уын куыд баххуыс кодта уӕ спортивон къорд? Цавӕр ног ӕууӕлтӕ фӕзынди уӕ миддунейы, цавӕрдӕр ног хъуыдытӕ гӕнӕн и, уӕ зондахаст куыд аивта? Куыд уӕ аивта спорт иудзырдӕй? Адӕймаджы куыддӕр тыхджындӕр кӕны мидӕгӕй, целеустремленный дӕр. Уӕд ӕм исты фӕндтӕ куы уа, уӕд тынгдӕр стремиться кӕндзынӕ, цӕмӕй добиться скӕнай уыцы. Циалӕ, та куыд зӕгъдзынӕ? Алыхуызон ныхӕстӕм куыд уой, афтӕ ахъуыды кӕнут. Мадинӕ дӕр ӕндӕр исты ныхӕстӕ ӕрхъуыды кӕн. Ну, адӕймаджы цӕгдӕр тыхджын кӕны уыцы спорт, уымӕн ӕмӕ адӕймаг фӕхъуыды кӕны ӕндӕр искӕдӕм ӕмӕ куы фӕфӕнды, цӕмӕй йӕ пълӕнттӕ ну, дзӕбӕх цӕуой, ӕмӕ адӕймаджы уӕддӕр тыхджындӕр кӕны. Мадинӕ? Адӕймагы уыцы спорт адӕймагӕн йӕ характер фӕхуыздӕр вӕййы. Тӕккӕ Кристинӕйы бафӕрсдзыстӕм, цӕуыл худыс, Кристинӕ? Йӕ характер равдисы. Науи кӕрӕдзимӕ лымӕн стут, куыд уын кӕсын? Иугӕр кӕрӕдзиуыл худут, кӕрӕдзи не мбӕхсут, уӕ худын ӕмбӕлттӕ стут, уый бамбӕрстон, нӕ? Науи та иу загътат, нӕ, фӕхъӕддыхдӕр вӕййут, мидӕгӕй уӕ миддуне фӕфидардӕр и, фӕлӕ адӕмы ӕмбарыны хъуыддаджы та спорт исты ӕххуыс у? Ирдзырдӕн зӕгъӕм, хорз ӕмбал равзарын, кӕмдӕр адӕймаг гадзрахатӕй рацӕуын, йӕ бон кӕм уый бамбарын. Спорт уымӕн ӕххуыс у нӕ уый рӕстӕгӕй ӕз нӕ зонын. Ӕххуыс у. Адӕймаг тыхджындӕр кӕны. Цвет Майыр науит афтӕ та ер лӕппу спортсмен, чызг спортсмен нӕ, ӕмӕ йӕ ну ахӕм лӕппу къӕйных ныхасгӕнӕг дӕр вӕййы. Ма сымах уон ӕфсӕццӕгӕн уымӕй фӕхӕссут сабыр, мӕнмӕ дзӕгъӕлдзырд кӕнӕн нӕй, нӕ? Ахӕм цаутӕ искуы рауайы? Вӕййы ахӕм хъуыддӕгтӕ. Мод куыд рацӕут? Науи спорты философимӕ гӕсгӕ нӕ тых кӕмӕй фылдӕр, уый хъуамӕ хылмӕ къаха. Сымахӕн та уӕ хъуыддаг куыд вӕййы? Сабыр бадмӕ нын хорз уа. Ничи дӕ хъыгдардзӕн. Ома сабыр кӕм бадын кӕм хъӕуы? Дзыхыл фӕхӕцын кӕм хъӕуы, сабыр бад, цӕмӕй дӕм мачи мацы дзура, макӕимӕ фӕхыл уай. Ома хиуыл хӕцгӕ дӕр стут? Спорты руаджы? Ӕви хъӕдгӕройнаг уӕздан чызджытӕ кӕй стут, уый тыххӕй? Уый тыххӕй дӕр. Цы фӕндид зӕгъын уӕ ӕмгӕрттӕн? Уӕ бонӕй спортимӕ сбӕттын дӕр у? Цӕмӕй Цӕмӕй хӕдзӕртты ма бадой, фӕлӕ спорт, занимайтесь спортом. Афтӕ зӕгъын, о. Ведите здоровый образ жизни. Уый хорз у. Ир афтӕ зӕгъын уӕ бон цыдӕр уӕ фарстон, фӕлӕ мӕ ферох и. Хуыздӕр адӕймаг дӕн. Хорз. Уӕд ма афтӕ зӕгъдзынӕн сымахӕн стыр бузныг абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафта, хӕстӕгдӕр ерыстӕ кӕд уыдзысты? Может, сентябры уа ног Куы бацӕттӕ кӕнӕм, уӕд нӕм ну, нӕма бӕрӕг нӕу, кӕд нӕм уыдзысты, уыдон. А, нӕма. Фӕлӕ йӕ хъазуатонӕй цӕттӕ кӕнут. Ды сфӕлдӕхтӕй алы бон дӕр къуыри ӕртӕ хатты. Хорз. Ма кӕдӕм цӕудзыстут, уый нӕма зонут? Афтӕ нӕ. Республикӕйы. Ма куыд вӕййы, ӕртӕйӕ дӕр иумӕ ацӕут къордӕй? Ӕви ма фылдӕр? Ма вӕййы уыдон. Дӕр. Хорз уыд, уӕ къордӕн уый ӕппӕтӕн дӕр Хъӕдгӕроны фӕсивӕдӕн, Хъӕдгӕроны спортсментӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр сгуыхтдзинӕдтӕ, стыр бузныг абон нӕм кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Махӕн дӕр бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдысты хъӕдгӕройнаг чызджытӕ Кристина у Козатӕй, у къуххӕсты архайӕг, боксер, дарддӕр Козаты Кристина, уый дӕр къуххӕсты архайӕг, Махадыхъаты Циала, къуххӕсты архайӕг, стӕй боксер. Стыр бузныг зӕгъын сымахӕн дӕр ӕмӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, абон нӕм кӕй хъуыстат, кӕй кастыстут ӕмӕ нӕм кӕй дзырдтат, уый тыххӕй. Программӕ комӕй-коммӕ йӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, сымахӕн зӕгъын хӕрзизӕрмӕ, нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.